Sabapostale, sabapostoli, o kanye nabaprofeti, sakhiwe phezu kwesiseke. My name is Alan. I'm boss of Cameroon, fellow and for Miss Chris Amen. Nake wazalana andikwazi uthetha andithethe kakhulu andikwazi ucula qha. In fact sebekhala amasela namanqi maphangina sebekhala andikwazi uthetha abazalwane ndiyacula qha. Guys, man, ngikwazi kucula nje. Akikhona ubina na guys. Na guys akikhona ubina. Kodwa ke guys ngizocela uba siculeni ke ne. Ngikukhupha ibineng. Ayinwebe abanayo abehleli phambi kwakho iterone yakho mkhulu. Ria huboka mburena rinse ritabela wena risapila kamunati kababaloya undate ripulusitswe kamuha kadine wotohletsa risapila kamunati kaba. Ulelani uYehova kuba yelungile. But what I want us to understand kule verse into yokokuba akasishiyi uThixo. Le nto yenzeka ebehleli nabo abafundi bakhe. Akasishiyi uThixo. Ungaphakathi kuthi mihla yonke, ntsuku zonke. And the minute that this thing happened, abafundi bakhe knew that they had someone that they could put their trust onto. They had someone abaguthi bakumbiza, that he would do A, B, and C. He would provide strength and he would provide comfort. Okay, so I'm not going to act out my person because there's absolutely no way that I'll be able to do that. She's one of the very quiet ones. She's always just reserved, and Nsekudini. So I'm going to give you guys just one simple description of her. She has a human purse that she carries with her everywhere she goes.
Point of order, Chair. Point of order. Mongameli bencela ungirecognize. Point of order. Enkosi Mongameli. Mandiqale ndibulele kakhulu ku-treasure report entle kakhulu kangaka. Ndiyabona apha under i-Brown retreat contribution. Ndibona i-800 rand kodwa abantu ababhataleyo bayi-10. Bendisacela nisicacisele ngale 200 rand that is not accounted for. Enkosi kakhulu. Bazalwane bam, ndiza kuni namhlanje ndiyanibulisa. Ndithi ke bazalwane ndizonifundela indumiso ye-27 ngesilungu sithi Psalms 27. Ndizofunda qha ke isahluko sokuqala pha kwindumiso ye-27. Ithi ke yona ke ekaDavide nguYehova umkhanyiseli wam nomsindisi wam, ndiyokoyika bani na. UYehova inqaba yobomi bam, ndiyokukwatywa ngubani na. Xa niva ke apho bazalwane uthi uThixo ngeke akushiye. Greetings, brothers and sisters, in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Namhlanje sizawuthetha ngendaba ye-finance. I just want to make a disclaimer that I am not in a finance profession. I'm just an individual who likes numbers and finances. Ukuhle uzongena imeeting namhlanje. Yo hayi mina ndidiniwe shame. Yo ayezi meeting zalapha kwesi ziyatsala nokutsalwa. Kuphethe mina namhlanje apha. Xa ndazi ke naba ndithumileyo ngathi abandithembanga. Yimahlala kuphethe mina apha. Khona uzabe nyoshezele phuma apha ndimo ophetheyo. Tililalilela, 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 tililalile jike. Tilalila. Good morning, yes. Siyanibona nonke nihlambile kahle. Sinazothula kaloku imo. Basalwane bengicela before sitye breakfast siqaleni ngomthandazo. Convener besicela usixalele ngomthandazo. Inkosi bazalwane. Yeninani abandithinga aba ndifike bengenzanga kwanto ndivele ndathi mabazise isitshetshe apha ndizenzele. Yhu andikruquke. Hayi bayandithinga we hayi. And now bazalwane, we will move to the treasurer's report. In her absence, I will ask to do the report. Njengoba besenixolisile that our treasurer is not here. Ke bazalwane namhlanje siza kwenza usi wethu ka-creativity. Bendizawucela uvice asivulele ngomthandazo. Ababa I got the spirit of the Lord. I got the spirit of the Lord. Ababa
I got the Spirit of the Lord. I got the Spirit of the Lord. Molweni bazalwane. Sawuthetha nge types of grace. There are 3 of them. 3 types of grace that Christian should have. I'll tell you why. I'll tell you why we need these types of grace. One of them is prevenient grace. Grace before. The second one is justifying grace. The third one is sanctifying grace. Now, the reason why we need this is because John Wesley also was saved. And there are people who don't know even today. And I'll also come and tell you why it's that. Thank you. Ndithanda ubulisa usihlalo. Ndibulise ikomiti yonke. Ndibulise neGildas, One Heart, One Way. Nami ngale mini namhlanje ndithanda ungena. Ndizibulisela kubo bonke abangene phakathi kwethu. Ndithi namhlanje nami ndizoma apha ndisithi ndiyambulela uThixo empilweni yami ngako konke andenzele kona. Ndingulo mntu ndingenxa yamandla kaThixo, hayi ngokuhlakanipha kwami. Amen. Guys, promise me you won't laugh at my shoes, ne? Okay. Molweni bantwana bam, hello bantwana bam. Yo, ninjani bantwana bam? Gilda, on trails zam. Hello Ncicizi. The Aldersgate experience. Like, definitely it's one of those things, you know, that is 100% clearly of also that I have never seen any paper that doesn't ask the Aldersgate experience. But you don't have to cram that one, you need to know it. You need to understand. Maybe Mandibuz, what do you understand about the Aldersgate experience and studying? It is that day that John Wesley went to the mountain. And then it is a day yes, because he even said on that day he felt his heart strangely warmed. And yes, that's the day encountered he experienced yes, that's okay. And then how do you understand and know about Aldersgate experience? I'm not sure if I might be confusing. Like, is it where it began in a boat? Why you? I don't know about much about it. Then, yeah, Aldersgate. I would be lying if I say anything. Then in your notes, let's say today, let me go and understand Aldersgate experience. Okay, Susanna? Okay, I'm going to say the same thing you said, Taichilo, because that's what I also understand, that it is the day where he met God, actually. Or it is the day Apo wafikelo khona ngumoya ngcwele, because he says that on that day, the 24th of May, eye entabeni, he felt his heart strangely warmed. So I believe and he was about to give up on his faith, apparently, for something.